Malawi Today. Masana bwino okupatsirani nkhanizi ndine Alex Banda koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati likukambirana ndi World Bank kuti aonjezere ntchito zachitukuko za JESID zomwe zikuyembekezeka kutha mmwezi wa Marichi chaka chamawa. Bungwe la akatswiri mu Africa ofufuza lati mpofunika mgwirizano pakati pa ofufuza za sayansi ndi okonza ndondomeko pofuna kuti adzidalira umboni wa kafukufukuyu. Ndipo magulu okhudzidwa adandaula ndi kuchepa kwa thandizo lopita kwa ana omwe ali ndi nthenda ya ubongo. Ndipo mzamasewero bungwe la osewera mpira wa miyendo akale lati likuyembekezera kuti a Justin Saidi apitiriza pa udindo wawo ku bungweli. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Boma la Malawi lati likukambirana ndi banki ya pa dziko lonse World Bank kuti akhazikitsenso ndondomeko yatsopano ya zitukuko ya Governance to Enable Service Delivery JESID pamene ntchitoyi ikuyembekezeka kutha mmwezi wa Marichi chaka chamawa. Mkulu wotsogolera ndondomeko ya JESID a Charles Chunga wauza Zodiak kuti ntchitoyi ikuyembekezeka kufikiranso m'mizinda kuti nawo apindule ndi ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'makhonsolo. Achunga anena izi dzulo akuluakulu a World Bank atayendera ntchito zosiyanasiyana pansi pa ndondomeko ya JESID m'boma la Mulanje komanso kutcholo. Timve kuchokera kwa Achunga. Panopa ndoti tili pa zokambirana ndi World Bank kuti abweretsenso mwina project ina after year ndikuti zimene zikakhala kuti zatheka tionetsetsa kuti zimene taphunzira kuchokera ku project iyi ngati zolakwika zisakhalenso project imene ikubwerayo, ngati zabwino tizipange continue mu project imene ikubwerayo. Paulendo wa boma la Tcholo a Hudson Kupanga anayamikiranso ndondomeko iponera kuti yasintha zambiri ntchito za makhonsolo ngakhale kuti nthawi zina pamakhala kuchedwa kupereka ndalama ku makhonsoloko. Timvenso kuchokera kwa Hudson Kupanga. Inadandaula nkhani ya kabweretsedwe ka ndalama za World Bank akatipatsa ndalama zija tikapanga timati pachinthu timati lapa akatipatsa ndalama zija ngati lese 1.5 billion. Ndalama zimene zisuli zimakhala zabwerera zimakhala zili ku World Bank komanso ku Local Government Finance Committee. Ndalama zimene zijafika pa project kuti zibwere ngati tipatse kumuna 40-60% zimatenga nthawi, zimapangitsa kuti ma projects aja azikhala kuti anthu atigwira ntchito koma tikukanika kwa alibe ifa ndalama sizinabwere. Ndeni manena kuti kodi inuyo simungasinthe kuti ndalamazi zizibwera pakamodzi tizisunga pakuti ifeti ndi anthu odzisunga ndalama kunoku adzitisunga ngati mufuna matiunika mudzitiunika lo pamwezi paliponse kuti tapanga kanyetsola bwanji ndalama zimenezi. Bungwe la akatswiri ochita zakafukufuku kumwera kwa Africa atsindika kufunika kolimbikitsa mgwirizano pakati pa ofufuza za sayansi ndi akuluakulu omwe amakonza ndondomeko pofuna kuti adzikonza ndi umboni wakafukufuku. Mkulu wa bungweli a Tobias Chilwa ndiye wanena izi kusalima dzulo pa msonkhano wa masiku atatu okambirana zakafukufuku wa zaumoyo pomwe wati kusagwirizana pakati pa ofufuza ndi okonza ndondomeko kumalepheretsa dziko kugwiritsa ntchito bwino zotsatira zakafukufuku ofunika. Wachiwiri kwa Chancellor wa University of Malawi a Samson Sajidu wati mgwirizano pakati pa ofufuza ndi okonza ndondomeko ndi ofunikira kuti zotsatira zakafukufuku zimveke bwino komanso zidzikwaniritsa bwino mu ndondomeko za boma. John Paul Kayuna anali kusanimako ndipo wabwera ndi ripoti ili. Bungwe la Sub-Saharan Africa Advanced Consortium for Biostatistics SACAB lati pakufunika kulimbikitsa mgwirizano pakati pa omwe amachita kafukufuku ndi omwe amakonza ndondomeko zosiyanasiyana m'boma kuti ndondomeko zomwe akukonza zizikhala zogwirizana ndi zomwe kafukufuku wapeza. Mkulu wa bungwe la SACAB Professor Tobias Chilwa ndiye wanena izi lolemba kusalima pa tsiku loyamba la omwe amachita kafukufuku ndi omwe amakonza ndondomeko mu nthambi za boma zosiyanasiyana kuphatikizapo za umoyo. Iwo anati pali kusagwirizana pakati pa mbali ziwirizi zomwe zimachititsa kuti dziko lino lisapindule ndi zotsatira zakafukufuku osi. Pamafunikadi kuti tikhale ndi mgwirizano ngati umene tikupangawo kuti tione kuti akafukufuku akunena chani,
bungwe in terms of a policy make aboma in terms of the policy akunena zoti chani sono ndechifukwa taganiza kuti tikumane apa kuti how can we tingaulimbikitse bwanji mgwirizano umenewo. Pogwirizana ndi zomwe anayankhula Profesa Chilwa, mkulu wa University ya Malawi UNIMA Profesa Samson Sajid wati mgwirizano pakati pa ochita kafukufuku ndi omwe amakonza ndondomeko zosiyanasiyana mboma ndofunika kwambiri maka potanthauzira zomwe akafukufuku apeza kuti pakonzedwe ndondomeko. Ntchito zambiri zimene akafukufuku fe timapanga zimangothera mwina nkulemba mapepala, zimangothera m'malabu, koma ogwiritsa ntchito kwambiri ndi azathu aboma. Msonkhano wa masiku atatu wabweretsa pamodzi mbali zokhudzidwa kuphatikizapo omwe amakonza ndondomeko za umoyo ndi ochita kafukufuku mwa ena kuti akambirane momwe angalimbikitsire ubale wawo pochita kafukufuku ndi kukonza ndondomeko zosiyanasiyana. Malo mwa Zodiak kusalima, ndine John Paul Kayuni. Magulu okhudzidwa adandaula ndi kuchepa kwa ogwira ntchito zachipatala komanso zipangizo zothandizira ana omwe ali ndi nthenda za mu ubongo odziwika kuti cerebral palsy. Chiwerengero chikuonetsa kuti mwa ana 1000 aliwonse mdziko muno atatu ali ndi nthendayi. Polankhula pamwambo okumbukira nthendayi pa chipatala cha Queens mu mzinda wa Blantyre, katswiri ona zolimbitsa thupi a Anderson Moore atinso kuchedwa kudziwa za matendawa ndi vuto lina lomwe likupangitsanso kuti ana otere adzivutika kulandira thandizo loyenera. Ripoti la Kasimaubi. Katswiri pa za umoyo yemwenso ndi mphunzitsi wa phunziro lolimbitsa matupi ku sukulu ya ukachenjede ya Kuhesi a Anderson Moore wati ngakhale vuto la matenda mu ubongo pakati pa ana lili lalikulu mdziko lino, zambiri zikuyenera kukonzedwa kuti anawa azilandira thandizo loyenera. Iwati kupatula kuti makolo anawa akuyenera kutenga gawo mu ndondomeko zonse zothandizira anawa ndi kufunikanso kuonjezera chiwerengero cha ogwira ntchito za umoyo komanso zipangizo zothandizira anawa. Vuto limene ndi lalikulu ndithu and tikatengera kuti tingalipewe bwanji ndi zinthu zambirimbiri zimene zimafunika ngati kusamalira azimayi amene ali ndi pakati, mwinaso kutengeranso kuti resources azikhalapo pa nthawi imene azimayi akuchira. A Blessings Bande ndi wapampando wa komiti yomwe inakonza mwambo okumbukira matendawa mdziko lino ndipo akulankhula motere. Monga momwe mutu umanenera kuti unique and united, zimatisonyezera kuti patient aliyense amabwera mosiyana ndi mapatient ena onse, koma tiyenera kukhala pamodzi anthu osiyanasiyana ma stakeholders kuti tipereke kuthekera koyenerera. Pakadali pano mmodzi mwa makolo omwe ali ndi ana omwe ali ndi vutoli, a Rose John, wati makolo aonesetse kuti akuthamangira ku chipatala ndi ana awo m'malo mopita kwa asing'anga, ponena kuti matendawa sakukhudzana mu njira iliyonse ndi nkhani za ufiti. Kuthekera kulipo kuti ana awo akhudzanso kudzakhala abwinobwino opanda ulumali. Kuthekera kulipo kuti akapita nawo ku chipatala zimene madokotala angawauze iwo azitha kupanga upangiro umene akautenge ku chipatala ndi zotheka kukhala ndi mwana oyenda bwinobwino umene ali ndi ana ena. Pakadali pano dziko la Malawi akuti lili ndi akadaulo osaposera 500 omwe amathandiza ana omwe ali ndi vutoli ndipo ndikofunika kuonjezera chiwerengerochi. Malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Tidakale pa nkhani zokhudzana ndi umoyo, bungwe la ku America la Global AIDS Interfaith Alliance Gaia latilipitiriza kuthandiza pa ntchito yosulana mwino ndi azamba ochuluka mdziko muno, ngakhale boma lakumeneko layimitsa kaye thandizo lopita ku mayiko ena kuphatikizapo dziko la Malawi. Bungweli lati likuchita izi pozindikira kuti kuyika ndalama zochuluka pa maphunziro a sukulu ya unamwino ndi uzamba kutha kuchititsa kuti dziko lino likhale ndi akadaulo pa ntchitozi. Oyendetsa ntchito za bungweli a Nelson Khozomba walankhulatu izi pamwambo opereka thandizo la ndalama ndi zipangizo kwa ophunzira 16 omwe bungweli likuwathandiza pa maphunziro ku sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences. Tindi ripoti la Chisomo Chungwala. Mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la Global AIDS Interfaith Alliance Gaia a Nelson Khozomba wati kudzera mu thandizo lomwe bungwe lawo limapereka lomwe ndi la ndalama zoposera 200 million kwacha, bungweli
likuyika chidwi posula anamwino ndi azamba odalirika mdziko lino. Maneses ndi amene alofunikira kwambiri m'Malawi mwathu muno, ndiyeno tikuyenera kunena kuti tipereke chithandizo chimene chikwa iwowa kuti amalize maphunziro awo mu nthawi yake, komanso akhale okwanira kwambiri kuti apite kumalo kumene akufunika kuti akathandizire ntchito za chipatala. A Felix Matemba, mkulu woyang'anira ntchito za anamwino ndi azamba mu nduna wa zaumoyo, ati thandizoli ladza mu nthawi yoyenera, ati potengera kuti boma palokha silingakwanitse kupereka maphunziro kwa anamwino ndi azamba ochuluka omwe akufunikanso mdziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences, Dr. Belinda Gombachika, anagwirizana ndi mfundo ya Matemba monga momwe akufotokozera Collins Chiwawa, mkulu woona za thandizo lopita kwa ophunzira ku sukulu ya Kuhes. Tanzania likuthandiza kwambiri, not only ngati institution ngati Kuhes, komanso likuthandizanso kuti students amene apanga graduate pano akupereka ma services awo osiyanasiyana ku fuko la Malawi kuti ma patient athu akuthandizikanso ma students athu akapanga graduate. Diana Soko ndi mmodzi mwa ophunzira omwe alandira thandizoli ndipo wati limupindulira kwambiri. Pakatundu amene ngati amene atipasayu tizimugwisa ntchito tikapita mu zipatala, kenaka atipasanso mafoni okuti amene tumapanga access to internet tizipeza information yoyenera kuti ikapange pamwemba mayeso. Bungwe la Global AIDS Interfaith Alliance Gaia lakhala likupereka thandizo ku dziko lino kuchoka mchaka cha 2005 m'malo mwa Zodiak. Ndine Chisomo Chingwalu. Mukwanira nkhani pano pa Zodiak ndi ine Alex Banda. Wazipani Registrar of Political Parties yati yalandira madandaulo pafupifupi 25 okhudza mchitidwe opereka katundu ndi ndalama kwa anthu omwe agwa pa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo, omanena anzawo omwe apambanawo pa chisankhochi kuti amapereka dipo komanso katundu wina kuti akope anthu. Mkulu wa ofesi Dr. Nkhani watsimikiza za nkhani ponena kuti anthuwa akupereka umboni wakanema okhudza mchitidwewu, pomwe mneneri wa bungwe la akatswiri la andale amavuto bamusi akuti ndi odabwa kuti madandaulowa akutuluka chisankho chitatha. Wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe wati pakufunikabe kuti ofesi imve madandowa komanso kuti ifufuze ndi kupeza choonadi. Nayo Franklin Tambalika ndi nkhani yonse. Ofesi yoona zakalembera wazipani yati kuyambira pomwe ntchito yokopa anthu idayamba kufika tsiku la chisankho idalandira madandaulo 180 okhudza andale omwe ena akuti adapalamula malamulo a chisankho. Chitatha chisankho pa 16 September, mkulu wa ofesi Dr. Nkhani wati alandira madandaulo atsopano 25 okhudza opikisana pa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo omwe akuti amapereka ndalama ndi katundu kuti anthu awavotere. Kathawi kokhala kuchoka pa nthawi imene marizasi anayamba kulengezedwa ofika panopo talandira madandaulo omwe oposa 24-25. Ambiriwo amakhala kuti agwa ndi akukhala ngati kuti akufukula nkumaneneza azinzawo. Tikumangoona merit ya nkhani yomati pasayi kuti kudapa pali substance kapena yacho. Mneneri wa bungwe la akatswiri pandale amavuto bamusi wati akudabwa kuti andalewa akuneneza anzawo pano pomwe agwa pa chisankhochi. Zikuoneka kuti makandidate awa achita izi chifukwa cha mkwiyo umene ubwera chifukwa chakuti chisankhocho sichinawaendere sana pambane. Zikanakhala zomvetsetseka bwino akanakhala kuti madandaulo anaperekedwa makamaka mu nthawi imene mchitidwewu unaonedwa. Koma wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe ali ndi maganizo osiyana pa nkhaniyi. Tisayang'ane kuti amene wapereka madando adapambana kapena adaluza. Kuluza kusakhale nkhani. Kuti ndi madando omveka. Chiyembekezo cha Malawi ndichonena kuti ofesi imeneyi ithandizira kuti nkhani za handout zamachitike chifukwa zimathandizira anthu ena kukhala ndi mwayi wovoteredwa kusiyana ndi ena. Gawo 41 ndimeyo yoyamba ya malamulo oyendetsera zipani amaletsa opikisana pa chisankho kugawa ndalama kapena katundu kwa ovota, ndipo limati opezeka kuchita izi azilipira 10 miliyoni kwacha ndi kukakhala ku ndende zaka zisanu. Malo mwa Zodiak kuno kulilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Pano tatenti oneko nkhani za masewero. Nsaidi apitiriza pa udindo wawo ngati wachiwiri wina wa pampando wa bungweli, ngakhale kuti awasankha kukhala mlembi wamkulu wa boma ndi mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika. Wapampando wa bungweli a Jim Kaluwa wati palibe chitetso choti munthu atha kukhala ndi udindo ku ntchito zina, ndipo Saidi apitilira kukhala pa udindowu
muteremu ya zaka zisanu zikudzazi. Akalowa atenso kusankhidwa kwa Saidi kwaonetsa kuti bungweli lili ndi anthu odzipereka komanso odalirika. Timve kuchokera kwa akalowa. Tumamu watu samalesa kuti munthu kuti no wakatenga mpando wakuboma kandi kuti so munthu yokuti no ntchito yake siku apanga affect kuti no mina kuti apange deliver mukhoza kutengerapo soje iniso kuonanso kuti no chisanzo chachikulu ti ndi honorable pipa omwe anali omwe ndi member of parliament the last 5 years asankhidwaso. So yeah, ndi zinthu zakuti no zabwinobwino komabe chimene anthu akhoza kumaonano chisogolo mwena kuti no kuti no azitha kugwira amene amagwira ntchito mbuyomu for mpando amene atenga anthu akulu kwambiri. Dr. Saidi ndi legend amene wawa apitizabe kugwira nafe ntchito ndi pongo kuzisaniso ni kuti no office yathu ya board chair ndi ya anthu atatu. So pali ine pali alipipa paliso iwowo. Chimene ndinga nene apa chachikulu chonena kuti ntchito mbiri zimene amatikankha kuchitire kuti no zina zili zikuyenera kuwachosera kuti no akathe kutumikira bwino china ntchito za dziko. Tikadali pa nkhani za masewero, bungwe loyendetsa mpira wa manja la Netball Association of Malawi NAM lati lipeza thandizo la mpikisano ya osewera achisodzera okhaokha ngati njira imodzi yosungira timu ya dziko lino ya achisodzera. Mtsogoleri wa bungwe la NAM Vitumbiko Gubuduza wati mpikisano wa One Nico umene watha kumathero sabatayi wa Salima Sugar ndi FDH Bank Premiership wapereka mwayi wa achisodzera ambiri kuonetsa luso lawo komatu pakufunika mpikisano ya achisodzera okhaokha. Pakadali pano Agubuduza ati theka la asungwana a timu ya osewera osapita zaka 21 imene inapita mu mpikisano wa Netball World Youth Cup mdziko la Gibraltar tsopano adzisewera mu timu yaikulu ya Queens.